Ntau yam ntau tsav nyob rau hauv lub ntiaj teb no peb ntshaw, peb yeej xav tau tiag. Ib puas yam tsav peb ua neeg tseem nyob rau hauv lub ntiaj teb no, txhua leej txhua tus yeej xav kom muaj txhua yam txhua tsav nplua mias. Peb Hmoob ib txwm qhia ib txwm hais tias, ua neej nyob ces xav muaj xwb tsis xav pluag, xav ciaj xwb yeej tsis xav tuag. Yog li ntawd los peb kawm ntsis txog tej yam uas peb niaj hnub nim no muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no saib yuav zoo li cas rau li cas. Thaum peb muaj lawm ne, peb ho tsis xav tuag, peb ho yuav nrhiav li cas thiaj tau? Uas yog peb muaj lawm ne, yam uas zoo tshaj qhov uas peb tsis xav pluag yog yam twg rau yam twg? Yog li los peb sib cog tham kawm Vajtswv txoj lus ua ke yuav ua rau peb sawv daws muab siab rau ntseeg Vajtswv heev ntxiv, thiab yuav coj kom peb to taub paub tseeb ntsis txog hais tias peb txoj sia thiab tej qhov txhia chaw no qhov twg yog qhov tseem ceeb dua. Yog koj tau qhov txhia chaw tag tib si los ua koj tug ne, ho puas yuav muaj nuj nqis dab tsi? Lub sij hawm uas koj ncaim lub ntiaj teb no mus lawm ne, tej qhov txhia chaw ntawd koj puas yuav coj tau nrog koj mus? Ua ntej peb yuav sib cog tham kawm Vajtswv txoj lus lawm yav tom ntej, peb sawv daws thov Vajtswv ua ke tso. Tswv Yexus, hnub no peb txav los cuag koj, peb ua koj tsaug koj tseem pub peb muaj txoj sia nyob txog hnub no thiab. Lub sij hawm tom ntej no mus peb yuav sib cog tham lossis kawm ntsis txog koj tej lus. Thov Vajtswv koj tus Ntsujplig los qhib peb lub siab lub ntsws kom peb to taub paub tseeb ntsis txog koj tej lus hnub no. Thov koj pab tseg peb nyob rau lub teb chaws twg, lub zos twg, lub moos twg los thov koj nrog nraim peb nyob. Thov koj txhob tso peb tseg. Thov koj pab peb kev nyob kev noj txhua hnub txhua hmo. Thov koj pab peb kom peb muab siab rau ntseeg koj, kom peb tsis txhob tso koj tseg. Txawm yog peb nyob qhov chaw twg los thov koj txhawb peb lub zog thiab kom peb ho nyiaj tau lub ntiaj teb no, kom peb ho nyiaj tau tej kev txom nyem nyuaj siab. Thaum peb tau zoo heev lawm thov koj pab peb kom peb ho tsis txhob hnov qab koj. Thaum peb tau zoo heev lawm, thov koj pab peb kom peb nco ntsoov koj. Thaum peb txom nyem heev lawm, thov koj ho txhawb peb lub zog thiab. Yog li lub sij hawm tom ntej no mus peb yuav sib cog tham kawm ntsis txog koj tej lus, peb thiaj muab lub sij hawm tom ntej no tso rau ntawm koj txhais tes, thov koj tus coj peb, peb thiaj tuav Yexus lub npe thov, Amees. Los peb saib Vajtswv txoj lus ua ke nyob ntawm Yauhas tsab 1 tshooj 2 nqe 15 mus txog nqe 17. Los peb saib Vajtswv txoj lus ua ke nyob ntawm Yauhas tsab 1 tshooj 2 nqe 15 mus txog nqe 17 qhia li no: Nej tsis txhob cia siab rau ntiaj teb lossis cia siab rau ib yam dab tsi uas nyob hauv lub ntiaj teb. Yog nej cia siab rau ntiaj teb lawm, nej yeej yuav tsis cia siab rau Leej Txiv tus uas hlub nej. Ib puas yam tsav uas yog ntiaj teb li, tsis hais tej uas neeg lub siab phem ntshaw los yog, tej uas neeg qhov muag pom thiab xav yuav los yog, txhua yam hauv ntiaj teb uas neeg qhuas hais tias yog yam uas tseem ceeb los yog, tej ntawd puav leej yog ntiaj teb li, tsis yog Leej Txiv li. Lub ntiaj teb thiab ib puas yam tsav hauv ntiaj teb uas neeg ntshaw tab tom yuav dua mus, tiam sis tus uas ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, tus ntawd yuav nyob mus ib txhis li. Ib tsoom kwv tij neej tsa, tsis hais tus uas nyob rau qhov chaw twg los yog, lub sij hawm no Yauhas tau qhia thiab ua tib zoo qhia thiab ntuas peb neeg ntiaj teb txhua leej txhua tus kom peb ceev faj tej qhov txhia chaw uas muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no peb to taub zoo txog qhov hais tias yog peb nrhiav yam twg peb yeej yuav tau yam ntawd, tiam sis yog peb nrhiav yam twg tiag peb txoj sia yuav kawg mus rau qhov ntawd. Tsis hais koj ua tub rog, thaum kawg koj yuav raug rau riam rau phom. Yog koj tsav tsheb, thaum kawg ntshe yuav raug tsheb sib tsoo. Yog koj tsav dav hlau, thaum kawg ntshe yuav tuag rau qhov tsav dav hlau. Yog koj nrhiav tau nyiaj rau txiaj, ib hnub ntshe yuav raug kev ploj kev tuag vim muaj tub sab tub nyiag. Ntau yam ntau tsav nyob rau hauv lub ntiaj teb no tab tom rub peb mus kom peb lub siab ntshaw txhua yam txhua tsav. Niaj hnub nim no dab ntxwg nyoog tab tom muab ntau yam ntau tsav los tso rau ntawm peb lub xub ntiag peb xaiv. Yog peb mloog dab ntxwg nyoog lus peb yuav ntshaw rau ntau yam ntau tsav. Kev ntshaw yog ib yam uas yuav ua rau peb lub siab puas tsuaj thiab puas ntsoog mus. Vim rau qhov koj ntshaw lawm koj lub siab pheej yuam koj lub cev mus ua. Vim rau qhov koj lub cev mus ua lawm thiaj ua rau koj raug kev puas tsuaj puas ntsoog mus. Yog li ntawd Yauhas thiaj qhia nyob ntawm nqe 15 hais tias kom peb tsis txhob cia siab rau ntiaj teb lossis cia siab rau ib yam dab tsi uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Txhua yam txhua tsav uas muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog peb los nyob ib ntus thiab peb siv ib ntus xwb. Peb tsis yog tus tswv uas yuav los kav ib puas yam tsav nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Txhua yam txhua tsav uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis yog peb tug. Koj muaj ntau yam ntau tsav zoo tiag, ib hnub koj xav hais tias koj ncaim lub ntiaj teb no mus lawm, koj puas yuav coj tau nrog koj mus? Peb yeej coj tsis tau ib yam dab tsi nrog peb mus kiag li. Nco ntsoov hais tias kom peb tsis txhob cia siab rau ib yam dab tsi nyob rau hauv lub ntiaj teb, tsis hais koj lub tsheb koj caij los yog tej qhov txhia chaw nyiaj txiag koj muaj los yog vaj tse teb chaws uas koj muaj los yog ib puas yam tsav tsis yog peb tug. Vajtswv txoj lus qhia hais tias peb los nyob rau hauv lub ntiaj teb no zoo li peb los nkaum hauv lub tsev pheeb suab xwb. Peb los nyob ib ntus xwb peb yuav ncaim lub ntiaj teb no mus. Peb los nyob rau hauv lub ntiaj teb no zoo li peb Hmoob peb mus ua teb ib xyoos xwb peb yuav rov qab mus tsev thiab peb tsis ua daim teb ntawd lawm. Yog li ntawd kom peb tsis txhob qaug rau lub ntiaj teb thiab ib puas yam tsav nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Koj yuav tsum muab siab rau thov Vajtswv pab koj tig kom koj nyiaj tau ib puas yam tsav uas muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no thiab koj tsis txhob qaug mus. Yog koj qaug mus lawm thaum ntawd koj yuav tso Vajtswv tseg xwb tiag, rau qhov dab ntxwg nyoog yog tus uas kav lub ntiaj teb no thiab ib puas yam tsav huv tib si. Nco ntsoov hais tias yog koj cia siab rau lub ntiaj teb no lawm, koj yeej yuav tsis cia siab rau Vajtswv lossis Leej Txiv tus uas hlub koj, vim rau qhov lub ntiaj teb no yog ntxwg nyoog ua tus kav. Yog hais tias koj ntshaw qhov txhia chaw, tej zaum hnub as thiv koj yuav tsis muaj sij hawm mus mloog lus qhuab qhia los muaj. Muaj coob leej kawg nkaus lawv ntshaw qhov txhia chaw, muaj coob leej lawv ntshaw kev ua si heev tshaj kev mus mloog lus qhuab qhia. Kev mus ua si yeej ua si tsis txhaum, tiam sis nco ntsoov hais tias hnub as thiv yog hnub so, koj yuav tsum mus mloog lus qhuab qhia. Vajtswv pub rau hnub rau koj ua hauj lwm, hnub xya koj yuav tsum mus so. Zoo li hnub as thiv koj yuav tsum mus mloog lus qhuab qhia, koj tsis txhob ntshaw qhov kev mus ua si loj tshaj li qhov koj mus mloog lus qhuab qhia. Koj tsis txhob ntshaw nyiaj txiag qhov txhia chaw heev tshaj li qhov koj yuav mus mloog lus qhuab qhia hnub as thiv. Yog li ntawd tsis txhob cia siab rau ib yam dab tsi uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog koj cia siab lawm, Vajtswv thiab koj yuav tsis sib raug zoo, koj yuav tso Vajtswv tseg zuj zus mus. Ib puas yam tsav uas yog ntiaj teb li tsis hais tej uas neeg lub siab phem ntshaw los yog tej uas neeg lub qhov muag pom thiab xav yuav los yog txhua yam hauv ntiaj teb uas neeg qhuas hais tias yog yam uas tseem ceeb, tej ntawd puav leej yog ntiaj teb li, tsis yog Leej Txiv li. Lub ntiaj teb thiab ib puas yam tsav hauv ntiaj teb uas neeg ntshaw, nco qab ntsoov hais tias tab tom yuav dua mus, tab tom yuav puas tsuaj mus. Niaj hnub nim no txhua yam txhua tsav tab tom puas tsuaj zuj zus lawm. Nyiaj txiag qhov txhia chaw pib tsis muaj nqis, txhua yam txhua tsav pib poob zuj zus mus lawm. Yog li ntawd koj yuav cia siab mus dab tsi? Koj yuav ntshaw txhua yam txhua tsav hauv ntiaj teb no ua dab tsi? Tiam sis nco qab ntsoov hais tias ua tus uas ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, mloog Vajtswv lus, ua raws li Vajtswv txoj lus qhia, tsis txhob qaug rau lub ntiaj teb no, tsis txhob cia koj cev nqaij daim tawv mus siv ywj koj lub siab rau hauv lub ntiaj teb no, koj tsis txhob tso Vajtswv tseg. Tus uas ua li ntawd thiaj yuav nyob mus ib txhis xwb. Tswv Yexus qhia hais tias, kuv yog txoj sia, kuv yog qhov tseeb thiab yog txoj kev, tsis muaj leej twg yuav mus cuag tus Leej Txiv tsuas yog los ntawm kuv mus xwb thiaj tau. Yog li ntawd kom peb tsa peb lub qhov muag ntsia Tswv Yexus, ntsia ntsoov Tswv Yexus tus uas ua kom peb kev ntseeg tiav, ntsia ntsoov Tswv Yexus txawm yog tias peb muaj npaum li cas los nco qab ntsoov ua Vajtswv tsaug. Koj txom nyem npaum li cas los nco ntsoov ua Vajtswv tsaug vim Vajtswv tseem hlub koj, txoj sia yeej tseem ceeb tshaj txhua yam txhua tsav. Nyob ntawm Yauhas tsab 1 tshooj 5 nqe 1 mus txog nqe 5 tseem qhia hais tias, peb kov yeej ntiaj teb. Tus uas ntseeg hais tias Yexus yog tus uas Vajtswv txib los ua tus Cawmseej, tus ntawd yog Vajtswv me nyuam. Tus uas saib taus Leej Txiv nws yeej yuav saib taus Leej Tub thiab. Peb paub hais tias peb hlub Vajtswv cov me nyuam, rau qhov peb muab siab npuab Vajtswv thiab ua raws li Vajtswv hais. Yog peb ua raws li nws hais, thiaj yog peb muab siab npuab Vajtswv. Nws tej lus peb yeej coj tsis nyuaj, rau qhov Vajtswv cov me nyuam txhua tus puav leej kov yeej tau ntiaj teb. Rau qhov peb kov yeej ntiaj teb twb yog vim Yexus Khetos zaj uas peb ntseeg. Leej twg thiaj yuav kov yeej ntiaj teb? Tus uas kov yeej ntiaj teb tsuas yog tus uas ntseeg hais tias Yexus yog Vajtswv tus Tub xwb. Ua Vajtswv tsaug. Nco qab ntsoov hais tias Vajtswv hlub koj kawg nkaus li. Koj los ntseeg Tswv Yexus, Vajtswv suav hais tias koj yog Vajtswv ib tug me nyuam lawm. Peb yog tus uas kov yeej lub ntiaj teb lawm, tsis txhob cia lub ntiaj teb no ua qhov uas kov yeej peb. Tsis txhob cia nyiaj txiag qhov txhia chaw ua tus kov yeej koj. Tsis txhob cia koj lub tsheb ua qhov kov yeej koj. Tsis txhob cia lub vaj lub tsev ua qhov kov yeej koj. Ib puas yam tsav tab tom yuav puas tsuaj mus. Nco ntsoov hais tias yog peb ntseeg Tswv Yexus xwb, peb thiaj li yuav tau txoj sia uas Tswv Yexus muab npaj tseg cia rau peb txhua leej txhua tus, tos peb cia saum ntuj ceeb tsheej, tos cia hnub uas peb mus nrog Tswv Yexus nyob thiab peb yuav tau qhov txhia chaw ntawd. Tswv Yexus thiaj yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsuas yog peb los cuag Tswv Yexus nkaus xwb, peb thiaj li yuav tau kev cia siab, peb thiaj li yuav tau chaw vam meej, thiab peb thiaj li yuav tau kev zoo siab kaj siab lug. Lub ntiaj teb no muaj kev nyuaj siab txom nyem ntau yam ntau tsav rau peb neeg ntiaj teb. Tsis yog raug peb cov uas ntseeg Yexus xwb, cov tsis ntseeg Vajtswv los lawv yeej raug kev txom nyem nyuaj siab tib yam nkaus. Tiam sis nco qab ntsoov hais tias peb muaj Tswv Yexus ua peb qhov chaw cia siab. Vajtswv txoj lus qhia hais tias kom peb nyiaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb tsis txhob qaug mus rau ib yam dab tsi, tsam peb tso Vajtswv tseg lawm, ib hnub peb yuav tu siab heev. Tswv Yexus yog peb qhov chaw cia siab, Tswv Yexus yuav pab kom peb kev ntseeg tiav zuj zus, thiab ib hnub peb yuav mus nrog Tswv Yexus nyob. Nco qab ntsoov hais tias lub ntiaj teb no muaj kev phem kev tsis zoo ntau yam ntau tsav. Tswv Yexus thiaj li qhia nyob ntawm Mathais tshooj 5 nqe 38 mus txog nqe 42 hais tias, nej twb hnov tej lus uas luag qhia hais tias qhov muag pauj qhov muag, hniav pauj hniav. Tiam sis nim no kuv qhia rau nej hais tias, yog leej twg ua txhaum rau nej, nej tsis txhob ua pauj. Yog leej twg ntaus nej sab plhu xis, nej cia li tig sab laug los rau nws ntaus thiab. Yog leej twg coj nej mus tom tsev txiav txim, nplua yuav yuav nej lub tsho hauv, ces nej cia li hle lub tsho nraud rau nws thiab. Yog leej twg yuam nej ris nws lub nra mus 1 kis lus mev, ces nej cia li ris mus kom txog 2 kis lus mev. Yog muaj leej twg tuaj thov nej ib yam dab tsi, nej cia li muab yam ntawd rau nws. Yog muaj leej twg tuaj qiv nej ib yam dab tsi, nej cia li qiv yam ntawd rau nws. Ib tsoom kwv tij neej tsa, tsis hais koj nyob rau qhov chaw twg los yog, Tswv Yexus tau qhia rau peb hais tias kom peb tsis txhob ua phem pauj phem. Kev phem yog lub ntiaj teb no li, kev phem yog dab ntxwg nyoog li. Yog hais tias koj pom leej twg ua phem, koj tseem ua phem pauj rau nws, ces koj phem tib yam nkaus li tus ntawd ntag. Yog li ntawd ua tib zoo ceev faj peb lub neej, tsis hais peb yog tus uas ntseeg nyob rau qhov chaw twg los yog, tus uas ntxub koj, koj yuav tsum hlub nws. Koj yuav tsum tsis txhob ua phem pauj rau nws, koj yuav tsum hlub nws. Koj yuav tsum ua zoo li lub teeb uas ci pom kev rau nws kom nws paub tseeb hais tias Tswv Yexus nyob hauv koj. Tswv Yexus hlub koj npaum li cas kom koj nco ntsoov hlub nws, koj tsis txhob mus ua pauj qhov ntawd kom koj yeej nws xwb. Tswv Yexus thiaj qhia hais tias yog leej twg yuav ntaus koj sab plhu phab laug, koj cia li tig kiag phab xis rau nws ntaus thiab. Yog leej twg coj koj mus tom tsev txiav txim yuav yuav koj lub tsho hauv, koj cia li hle lub tsho nraud rau nws thiab. Leej twg kom koj taug kev mus 1 kis lus mev xwb, koj cia li taug mus 2 kis lus mev pub nws. Yog hais tias leej twg ho yuav tuaj thov ib yam dab tsi ntawm koj, yog koj muaj lawm cia li pub rau nws, tsis txhob ua neeg qias dub. Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej niaj hnub ntsia ntsoov koj, niaj hnub tso kws saib xyuas txhua leej txhua tus, nws yeej yuav tsis tso sawv daws tseg. Yog li ntawd kom peb tsis txhob qaug rau ib puas yam tsav nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Peb tsis txhob cia lub ntiaj teb no ua tus kav peb. Yog li ntawd Tswv Yexus thiaj qhia ntxiv nyob ntawm Mathais tshooj 6 nqe 25 mus txog nqe 32 hais tias, vim li ntawd kuv thiaj qhia rau nej hais tias, nej tsis txhob txhawj hais tias nej yuav tsum muaj zaub muaj mov noj thiaj nyob tau, lossis yuav tsum muaj ris tsho hnav, rau qhov txoj sia yeej tseem ceeb, yeej tsim txiaj dua mov noj, thiab lub cev tsim txiaj dua tej ris tsho hnav. Nej sim ua zoo xav saib cov me noog uas ya saum nruab ntug lawv nyob li cas. Cov me noog ntawd tsis cog qoob cog loo, thiab tsis hlais tsis sau, tsis muaj ntim rau hauv txhab, tiam sis nej Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej tseem yug cov me noog ntawd thiab. Nej tseem muaj nuj nqis heev dua cov me noog ntawd los sav? Nej tej kev txhawj ntawd yeej pab tsis tau kom nej muaj sia nyob ob peb xyoos ntxiv los sav? Thiab ua li cas nej yuav txhawj hais tias nej yuav muaj dab tsi los hnav? Nej sim ua zoo xav saib tej me paj ntoo tawg li cas. Tej paj ntoo ntawd twb tsis ua hauj lwm, tsis ntos ntaub hnav, tiam sis kuv qhia rau nej hais tias, txawm yog vaj ntxwv Xalumoos muaj nyiaj txiag ntau kawg li los nws twb tsis tau hnav ib ce ris tsho zoo npaum li ib lub nyuag paj ntoo no. Vajtswv twb pub rau nej tej nroj tsuag uas hnub no nyob, tag kis luag yuav muab pov hlawv rau hauv qhov cub, zoo nkauj ua luaj li. Yog li ntawd Vajtswv haj yam yuav pub rau nej hnav zoo dua li tej nroj tsuag ntawd thiab los pob. Ua cas nej tseem yuav tsis cia siab rau Vajtswv? Nej tsis txhob niaj hnub txhawj hais tias yuav mus nrhiav dab tsi los noj los haus thiab los hnav. Cov neeg uas tsis ntseeg Vajtswv lawv niaj hnub nrhiav tej no. Nej Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej nws yeej paub lawm hais tias nej yuav tsum muaj tej no huv tib si. Tiam sis nej yuav tsum xub cia Vajtswv kav nej lub siab thiab nej yuav tsum ua raws li Vajtswv lub siab nyiam tso, Vajtswv mam li muab tej no ntxiv rau nej. Yog li ntawd nej tsis txhob txhawj rau tag kis, rau qhov tag kis nws yeej muaj kev txhawj txaus tag kis lawm. Kev nyuaj siab hnub twg yeej muaj txaus hnub ntawd lawm, tsis tas yuav mus nrhiav kev txhawj los ntxiv. Nco ntsoov Tswv Yexus tau qhia li cas? Tswv Yexus tau qhia tias kom peb tsis txhob txhawj rau ib yam dab tsi uas muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog peb xav rau lub ntiaj teb no ces peb yeej tsis xav ua neej nyob li. Muaj coob leej hnub niaj hnub raug kev ploj kev tuag, niaj hnub raug kev quaj kev nyiav, niaj hnub ncaim lub ntiaj teb no mus lawm rau qhov lawv tsis muaj chaw cia siab. Muaj coob leej kawg nkaus lawv xav hais tias lub ntiaj teb no tag lawm lauj, tsis muaj dab tsi zoo rau lawv lawm. Yog li ntawd lawv thiaj xav hais tias lub ntiaj teb no tsis tseem ceeb dab tsi lawm ces lawv yuav tso lub ntiaj teb no tseg saib mus qhov tom ntej puas yuav tau zoo. Tiam sis nco qab ntsoov Tswv Yexus qhia hais tias tus uas tsis ntseeg Tswv Yexus, thaum ua neej nyob no los txom nyem, lub sij hawm ncaim lub ntiaj teb no mus los tseem yuav txom nyem kawg nkaus nyob rau hauv ntuj txiag teb tsaus, ntuj nkhav teb nqhuab, qhov chaw hauv yuav muaj hluav taws cig hlob kawg nkaus thiab yuav txom nyem kawg nkaus nyob hauv. Yog li ntawd kom peb ceev faj thiab tsis txhob qaug rau ib yam dab tsi nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tsis txhob txhawj tias yuav nrhiav dab tsi los noj los hnav, tsis txhob txhawj hais tias yuav nrhiav dab tsi los thiaj nyob tau rau hauv lub ntiaj teb no. Tswv Yexus qhia tias txoj sia yeej tseem ceeb dua ris tsho hnav, txoj sia yeej tseem ceeb dua zaub mov noj. Yog li txoj sia ntawd yuav mus cuag ntawm leej twg thiaj li yuav tau? Tsuas yog los ntawm Tswv Yexus xwb. Tswv Yexus thiaj yog tus yuav pub txoj sia rau txhua tus uas txav los cuag nws thiab hu txog nws lub npe. Ib puas yam tsav nyob rau hauv ntiaj teb no, cav tsis ruaj tsis khov rau peb. Peb sim saib thaum peb ua neej nyob lossis peb yug hauv peb niam lub plab los peb zoo li cas. Timautes tsab 1 tshooj 6 nqe 6 mus txog nqe 10 qhia tseeb tseeb rau peb ntsis txog peb lub neej. Hais li no hais tias, tus uas los ntseeg Vajtswv, yog nws zoo siab rau tej uas nws muaj lawm, nws yeej yuav nplua nuj tiag. Thaum peb niam peb txiv yug peb los, peb yeej tsis nqa ib yam dab tsi los. Thaum peb tuag peb yeej yuav nqa tsis tau ib yam dab tsi mus. Yog li ntawd yog peb muaj noj muaj hnav lawm, peb cia li zoo siab rau tej ntawd xwb los pob. Tiam sis cov neeg uas xav nplua nuj, dab yeej yuav ntxias tau lawv mus mag dab lub voj hlua. Lawv yuav lam tau lam ua phem thiab ua tej uas yuav ua rau lawv raug kev txom nyem. Tej kev phem uas lawv ua ntawd yog tej uas yuav rub neeg mus rau qhov puas tsuaj. Qhov uas neeg ntshaw nyiaj txiag, qhov ntawd yog ib qho uas ua rau neeg ua ib puas yam tsav phem. Muaj qee leej lawv tso Vajtswv tseg lawm, thiab lawv rov ua rau lawv raug ntau yam kev txom nyem, twb yog vim lawv xav tau nyiaj ntau heev. Yog li ntawd peb tsis txhob qaug rau ib puas yam tsav nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog peb muaj nyob muaj noj muaj hnav txaus peb ua neej nyob lawm ces kom peb zoo siab rau tej uas peb muaj ntawd. Rau qhov thaum peb niam yug peb los hauv nws lub plab los, peb yeej coj tsis tau ib yam dab tsi los li. Txhua yam txhua tsav peb los siv nyob hauv lub ntiaj teb no ib ntus xwb. Thaum peb mus los peb yeej yuav coj tsis tau ib yam dab tsi nrog peb mus kiag li. Yog li yog peb muaj noj muaj hnav peb cia li ua Vajtswv tsaug muaj nyob muaj noj muaj haus, kom peb tsis txhob qaug rau ib puas yam tsav nyob rau hauv ntiaj teb no. Muaj coob leej lawv xav tau kev nplua nuj, lawv xav muaj ntau yam ntau tsav. Yog li ntawd, dab ntxwg nyoog thiaj li ntxias tau lawv mus ua kev txaug kev txhaum, dab thiaj li ntxias tau lawv tso Vajtswv tseg, dab thiaj ntxias rau lawv qaug rau qhov ntawd, thiab lawv tsis nco qab Vajtswv lawm. Lawv xav hais tias nyiaj txiag yog lawv tus tswv, lawv xav hais tias qhov uas lawv mus nrhiav nyiaj txiag ntawd qhov tseem ceeb tshaj, rau qhov lawv pheej txhawj nyob tsam lawv tsis muaj nyob tsis muaj noj, tsis muaj nyob tsis muaj hnav, thiab tsis muaj nyob tsis tau haus. Yog li ntawd kom koj tsis txhob qaug rau ib yam dab tsi li. Tswv Yexus hlub koj kawg nkaus li. Tswv Yexus yeej xav kom koj nco ntsoov nws thiab muab siab rau ntseeg nws. Yog li ntawd, ceev faj tsam peb yuav qaug rau kev ntiaj teb no, rau qhov kev ntiaj teb no yog ib yam uas niaj hnub rub peb txhua leej txhua tus. Yog peb tsis ceev faj lawm, yuav zoo nkaus li rooj yej uas mag nas ntag. Ib puas yam tsav peb muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no, nco ntsoov ua Vajtswv tsaug. Txhua yam txhua tsav, peb yuav nrhiav qhov tseem ceeb tshaj rau qhov txhia chaw muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Qhov ntawd yog dab tsi? Ib ntsis tom ntej no mus peb yuav sib cog tham kawm hais tias qhov uas tseem ceeb tshaj plaws yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis uas Tswv Yexus tau tu tseg cia rau peb lawm. Qhov chaw ntawd yog qhov peb yuav mus nyob saum ntuj ceeb tsheej, thiab ib hnub tom ntej peb yuav tau txhua yam nplua mias.